Ngor Katamnao Long versus Karaham Katamnao Long. Ara, okay. Yaruili request sāsāuke, ithumwui football field wui 5 feet mangna kayāng kushunasi chiva ningshinare. Ithumwui football hi Ngor Katamnao Long kala Karaham Katamnao Longna haophokki jire. Chieina referee bingna ready sāsiranga whistle singkhomang raida khalei. Chieina yaruibingna, ayarli pamda khalei yaruibing, outside li pamda khalei yaruibingna 5 feet hi kateokha maintain sāmilu kaji ithumwui lineman shong kala otshao shong eina request sādalei. Yangkhavai hi 5 feet makākhava amik matheirarmane jihaokida. Chieina ithumnala chi maintain sāmise kaji aja Raphei Kashung Kashar Long hili request sāluishitdalei. Chieina ara football match hi haophokki jire. Football match hi khipāna kathak phokki kaji, khipāna kathakna phok matāthura. Kha yangmamānlaga Karaham pa chi full ready eina pamhaire. Ngorla khokharumwui otsak kālaga mathālāk sāmira da phaninglei. Ball hi khipāshi lei chi matheithura. Ina kasākha kasāna kho ball hi Ngorwui onkahai theiya. Chieina referee na makhongramkha ithum hi katonga khokkha sāda, ningyāng kha sāda, akshida mashansangmishila kaji hi hāngluishitngaidalei. Yaruina, yaruibingna football match haophok khavai akshida katongana pāngphemishila. Kateokha, kateokha, kalakshi leirāhaokida, ishi hili medics rāhaokida, medics rāsangmiranu. Khangatei ayarwui eina mapaisang phapāmise. Khikha mathāmane, kateokha sākazanne. Lunghur Katamnao Long kala Kalhang Katamnao Longna football match hi display sāmida khalei, ringphānai, kachangkhat ningyāngnai, chieina ithumwui match hila ringphākhavai, kala lumlaokhavai kaji, ithum players bingli mahāngkapai atam yaokida, mahāngkapai atam yaokida, team cheers bing china lam thalaina katom, china lam thalaina katom milu, yang. Ori Shri Pashiri milu, yang. Ori Shri Pashiri team cheers bing chinala mathalaina katom milaga, Ithum lungnaolāk eina ajawui kashung kashar hili khikha thālākmana, kathi kharing hiva ngateisāra. Yang kha khokkha sāda, ithum kashung kashar khokkha sāda okthuirumsa kajipa hi team khani chili request sāluishit. Ithum football match li mazangkhava, field alungliva ningkashi eina makānmilu kaji request sādalei. Line ayar chili kānmila kānminaolu, khikha mathāmana chipa chiva, kha ina theihaokida chi hāngsangkhami kasāmana. Kashi masāmilu, yaruibingnala chili ngateida makhuimilu. Ishiwui hi volley na cover up sākahai theira. Kathāla, arui kalhāng katamnao longna interact mathālāk kahai khukida leilei, danger area li hi goal zangla zangpaiya, makathak theikha i mahāngrarmana. Kha, ashiwui kak Yera da phungshot thoi sāsei tho, rimnaoshi, Ranjumnaoshi katonga da, hi kri hina. Kawuida, ngalang kazarna, maphākhui theila pamngarokda lei, nathumna, team unit bingnala, nganākashi masāmila, kha ocho, ithum, katom khavai sāsei kaji hi, katongana akshida represent sāmilu kaji. Khikhikha makhamei akha leihaokida, namngarok kahai kha khi kasā khalei, namai da hānghaira, chieina Lunghar Katamnao Longna free kick akha khuikida leilei, iwui theikhuila ball chi lamthāda shungsangngaiya. Mathālei. Mathālei. Mi chipa chi. Mi chipa chi mathālei. Kha kala shilāk eina outshot haokida. Ithumna kashi maphetmisi. A mathālāk eina hotnākahaina. Chuilāk eina kathak shangmira. Lunghar eina Kalhang, sakchangda ngareolei. Lunghar Katamnao Longna goal mathālāk kahai akha score sāhaira. Net khangathava matheimana. Net khangathava matheimana. Kha goal akhava score chi yarui katongna witness sādaleiya. Chieina Lunghar Katamnao Long 1, Kalhang 1 da score line hi chieina zatdalei.